Tadi kita sudah sama-sama mendengarkan bunyi pupuik sarunai yang dibawakan oleh Bapak Samsuar yang bergelar Bagindo Malin. Sekarang mari kita tanyakan langsung kepada beliau bagaimana cara meniup pupuik sarunai ini dan bagaimana cara proses pembuatannya. Assalamualaikum, Pak Samsuar. Salam. Saya ingin bertanya kepada Bapak Samsuar. Tadi kita, Bapak Samsuar sudah meniup tadi pupuik batang padi. Ya. Sekarang saya mau bertanya, satu buah pupuik batang padi ini memerlukan beberapa hari atau beberapa jam, Bapak Samsuar? Kalau membuat sarangnyo, ya, 1 jam lah. 1 jam untuk proses pembuatannya. Ya, ya. Untuk apanya, Pak Samsuar, daun kelapanya kira-kira berapa helai? Kira-kira 70 lah. 70 helai, ya. Bisa dapat satu buah pupuik batang padi ini, ya. Ya. Sudah berapa lama Bapak Samsuar meniup pupuik batang padi ini? Bapak mungkin lah sekian lamo lah, lamo-lamo lah, kira 80 lah. 80-an lah mulai. 8? Puluhan. Tahun 80-an mulai meniup pupuik batang padi ini, ya. Ya. Berarti sudah mulai dari waktu bujang-bujang atau sudah berkeluarga dulu? Sudah keluarga. Sudah berkeluarga, ya. Kalau bapak keluarga lah, bapak kawin sudah 71. 71 berkeluarga, berarti 71, Tahun. 80, berarti 9 tahun. Ya, baru berkeluarga, baru bawa orang kerja. Oh, iya, iya, iya. Ada orang bilang apo, mandikan apo tu, silek-silek ko. Ya. Jadi nyo buat talempong. Jadi awak dibawa-bawa yo. Jadi tu apak baraja sinan tu. Iya, iya, iya. Jadi sadang baranak kecek urang gaek ko. Baranak naiak. Ya. Apak baraja yo. Ya. Itulah sabananyo. Ya, baru sampai kini lah. Sampai sekarang, ya. Ya. Ini memang turun-temurun atau memang bakat bawaan Pak Samsuar sendiri ini? Ko, tu bapak sendiri nyo. Memang bakat sendiri, ya? Ndak ada turun-temurun dari ayah, ndak ada, ya? Kalau bapak dulu dapek pertama kali kan umur 8 tahun lah. Umur 8 tahun? Dapek sinan Parsiangok. Ya, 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 ya. Jadi ada pupuik satu. Ya. Jadi itulah dibuat pupuik tu. Pandai Siangok ni. Ya, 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 ya. Begini, Pak Samsuar. Ya. Saya mau bertanya. Ya. Tapi pertanyaan saya ini agak pribadi sedikit. Ya. Saya pengen tahu, kalau seandainya atau selama ini mungkin Pak Samsuar sudah sering dipanggil sama orang di dalam acara-acara tertentu. Ya. Kira-kira ada bayarannya atau tidak? Dan bayarannya berapa kira-kira? Ya, kalau bayaran itu terserah urang punyo nan mambawa lah. Oh, begitu. Ya, ya. Ya, tergantung. Ya, kalau urang bapikirnyo, ado gadang, ado ketek, ada besar, ada kecil, kosong bagai. Betul, betul, betul. Itulah. Jadi tergantung orang yang memberi, ya. Itulah. Tapi yang jelas selalu ada, ya. Begitu ya kira-kira ya, Pak Samsuar, ya. Ya, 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 ya. Itulah. Ya, ya. Ya, awak kan dengan sabar hati. Betul, betul, betul. Walilah hati. Ya, ibaratnya berapa orang kasih, ya, dia terima. Kita terima. Ya. Begitu ya. Ya, betul, betul. Jadi kita dalam suatu pesta itu kita tidak menargetkan harus dibayar sekian, tidak ya. Tidak. Jadi tergantung orang yang kasih ya. Iya, betul, betul. Bapak, ya. Kalau tu urang batanyo bapak, bapak, Pak, terserah. Iya, betul, betul. Itu aja. Iya, iya, iya. Lain ada. Iya. Jadi semoga ada generasi penerus dari Pak Samsuar ini. Kebetulan yang meniup pupuik batang padi ini, ini adalah alat musik ciri khas orang Minangkabau. Jadi, harapan kita kepada seluruh generasi, khususnya orang Minangkabau, ada hendaknya Pak Samsuar, Pak Samsuar yang lain selain dari beliau. Karena ini adalah warisan dari leluhur kita yang terdahulu, wajib kita lestarikan secara bersama-sama. Kalau bukan kita, siapa lagi yang melestarikan adat dan budaya tradisional Minangkabau ini? Mari selalu kita lestarikan seni tradisi, adat dan budaya Minangkabau. Semoga adat dan tradisi Minangkabau selalu ada sesuai dengan filosofi Minangkabau, dak lakang di paneh, dak lapuak di hujan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.